puab nqa na. Es koj nqa ib tsoom nyuag. Ntsis kuv mus kuaib lawv cov no ho, kuaib lawv cov tuaj ntxhua koj no lawm. Muaj tsawg npem tsawg no. Tej hnub kuv kuaib lawv cov tau no na, kuaib cov tau ntxhua koj no ho. Koj tso no lauj, koj seb. Tas tso qhov tso nkaus, koj tsis tso ob tsi na. Ces koj yuav nees ib teeg ho ces tav kiag no ces yuav teeg ob teeg ho xwb, ob teeg ho tsis poob nyiam lawm. Zoo kom tiag. Tawm ib tog chiv mas ntshe tsheej xwb lauj. Koj nyiam tav taum tag nrho hauv teb cas. Tav peb tsob no koj los koj mas tav koj ntau heev, tuag tuag lauj koj tsis pom no. Koj pom lawm? Tsis pom. Dab tsi lub, cov zoo heev tus cov tuag tav. Cov no zoo tav ntsim heev os. Ntsuab zoo nkauj. Tej tsob mas daj daj yuav tuag mas. Tsob no, tsob no daj daj yuav tuag mas. Nplooj daj daj yeej yeej twb tuag mas. Sab tid nyob puag tid lawm, sab tid mas daj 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 qhov tiag. Tsev teb nyob puag twg? Pem ne, qhov fab tid dab tsawb kom los rau pem dab diu liab liab hauv rau pem. Ntau yom. Khuv xim cov teb cog tsis tau. Muaj muaj iab tsis zoo cog pob kws. Dej pis plaum ntshai caij ntuj qhuav mas cog tau. Tua li ntses nab xwb lauj. Ntshe tawm plaws lub hli xya yim li mas li cog xwb. Yim thiab li ci nag quaj qees ntshe hli 10 tej lauj. Cog los ib nyuag npus xwb os. Muaj muaj dej hab iab pis plaum cog pob kws hnub no twb tuag lawm. Cog ntshe hnub twm lwj. Tav cov ntxiv mus. Maum lawm, kab ziag no thab ne. Zoo no li xyoo mas ntshe koj tsis tav los ko tau los, ko tau lub tshiab xwb, cov no zoo them, tus zoo mas tsis tau ko tau li. Twb yog lawv tsis tu cov kas fes zoo them, cov kas fes them them. Tsheej xwb lauj. Tus tiav cov ntsis no hab, ntsis no siab dhau, muaj tej cov lam kav siab cov ntsis no, kab ntsis tsheej. Ua yog muab. Tau los bem tsis tas li los. Ua, tsis tom ko taw. Bem los bem tsis tas li ces bem tej tsob no rau qhia koj tias koj los mas los lauj. Nce ib haib heev. Muaj ceg tej no, muaj ceg tej no. Koj tsis bem thiab ces pom qab qhia koj lawm lauj. Hnub no koj tshav ntuj tau hnub no ua siab tuaj xwb, tsob ni las nrhob npoob cuag ntsuag. Kuv pab ua siab, kuv nrog koj ua tsob no rau koj, tsob no muaj los muaj tsawg dhau ntau dhau lawm. Kuv nrog koj ua tias peb hnub koj los tias koj coj mus haus kas fes pum lauj. Tsawg no koj ntsia tsis zog tim koj no yuav ntau tshaj plaws. Hnub koj los koj pom ib li kas fes kuv haus ces tau lauj. Ib tsob los npaum no ntau tshaj.